põhimõtteliselt minu jaoks on see selline igapäeva rutiinist välja minek. Ei selleks, et üldse aru saada räppist või sellest, et inimene, kes on räppi võhik või hiphopi võhik ja kui ta nagu peaks tulema kuulama inimesest, ta peaks tegelikult aru saama, millest nüüd räägivad. Minu jaoks mõte on natuke enda teises, et lihtsalt teha seda, mida sa armastad ja mitte nii palju panustada selle peale, et ma löön kuskil läbi. Inimesed võiks rohkem teada, mis asi see on, nagu, et kus see tund on. Ja just nimelt, nagu, mis see tegelikult on. Et, ma arvan, et päris paljudel inimestel, noortel ja nii edasi, on nagu väär aru saam sellest. Paljud ei teagi üldse, et see on nagu mingisugune kultuur või midagi sellist. Peate ennast selle kultuuri fännideks. Aga samasti ei tea nagu mitte muhvigi nagu mis nagu kui kus see tuleb ja tegelikult sellest, et juba 7. lõpust alates on see muusika ja see stiil ja selline kultuurivorm olemas. Sõba juures ingliskeelse rappi lugu. Mul oli see 2005 aasta, et ma esimest korda suhtes. Ma enne ka kuulnud, siis kuulsin esimest korda, nii et battleib juba hirmu omas. Minu ajalugu selle kultuuriga ulatub siis 90. algusesse. Et põhimõtteliselt jah, sellest ajast, kui Eestis sellised seltskonnad tekkisid, kes sinna muusikat kuulasid või breakdansu tegid või graffitit joonistasid, et see sellest ajast peale on olnud see mulle olnud huvitav ja on see olnud minu elu suur osa. Tolle hetkel eriti kõva, sest keegi teeb rappi ja tolle ise kuulasid nagu kassette mingisuguseid Pasta Rimes ja Cypress Hilli, et see oli ainult asi, mis enam ringi liikus. Ja siis mingi hetk Jarek tegi esimese eestikeelse loo, vähem selline, mis ta nagu välja andis. Ja siis nagu hakkas huvi selle vastu. Ise lugesin selle ajal tegin luulet suhteliselt palju. Ja rap jõudis minuni hiljem. Võib-olla tollest ajast võiks öelda, et kas Jarek oleks siidol või Jarek oli inimene, kes tekitas mingisuguse sellise mingisuguse piiri või kuidas öösem. Et kas sa teadsid, et sa ise teed mingisuguses astmes oma muusikat, siis sa vaatasid, et tahaks jõuda sinna piirini, et tasad teha mussi nii nagu näiteks Jarek teed. Ta teebki kõik oma instrumentaalid ja kõik oma salvestused ja kõik, mis ta teeb, teeb ise, et see ongi tema, et ongi suur artist. Ja teised inimesed, kes ma ütleks, et nad on iidolid, või ma ütleks, et nad on mõjufaktorid, et nad ongi mingit moodi mõjunud, et kas see on siis välismaine artist või see on kodumaine artist, see võib olla ka Onu Bella, mida iganes öelda, et ütles mingis loos mingisugust kolm sõna järjest, mis tekitasid näiteks mõte, et sellest, et näiteks loo teha, siis ta on juba mõjufaktor, et see võib olla üks tapo mis. See võib olla suvaline suss nurgas ka. Et see ma ütleks, et iidolid on kunagi näiteks olnud ongi. Ütleme ausalt, kõik olid iidolid, nagu kellega läbi hakkasime saama ja kellega koos tahtsid lindistada. Ja kes kutsusid mind lindistama vaati üldse, nagu noort poissi. Alguses ma olin lihtsalt fänn. Mulle meeldis
see maneer ja selline jõulisus, agressiivsus isegi võib-olla. Ja hiljem kui ma mingi hetk hakkasin ise sellega tegelema, et siis kirjutama ja rähtima, siis avastasin, et see tuleb täitsa vitsi ja poolt, täitsa hästi. Et sellest ajast ma olen teinud päris palju muusika. Võtad mingi sõna või lause, mis sa kirjutad sellest? Kõigil muutunud see asi. Enne ikka kirjutasid niimoodi, et pigem kogusid informatsiooni ja siis mõtlesid, kuidas see kokku panna. Praegu on nii, et võtad lause või sõna ja siis teed selle informatsiooniks. Inspiratsiooni saad sa absoluutselt kõigest. See on kõige hästi huvitav, et osad inimesed suuda sellest aru saada, et osad inimesed pushivad neid sõnu endast välja või isegi seda loomingut. Nad räägivad, et see on nagu looming, aga mina ütleks, et see on looming, kui sa pead sellega vaeva nägema, et seda valmis saada. See asi tuleb ise enesest, see on looming. Ma arvan, et inimesed, nende käitumine, nende teod, elu üldiselt. Et lihtsalt siin selle muusikaga tegelemine võibolla ja õpetan nagu pisi asju märkama, et üks kõik, kas on seotud kellegi käitumisega või on seotud kellegi tegutsemisega ja see on nagu minu põhiline inspiratsioon. Sõbrad, pere, edasi. See on täiesti, seda ei oskagi kirjeldada. Ja kuidas ja mis pidi tuleb, igat pidi tegelikult tuleb, absoluutselt igat pidi. Aga vist kõige lihtsam on niimoodi, et võtad mingi teema või mingi sõna, mingi kohtus on lihtsalt midagi teab ja oled uurinud või lugenud. Igast asjast saab tegelikult suht normaalse loo lõppkokku. Musikaalselt näiteks, nad omavahel midagi põimuvad, see loominguline, täpselt kunstiline osa ja siis muusikaline osa. Et inspiratsiooni on jällegi, kas kuulates teisi, see võib olla näiteks inimeste vahest juttu, kas või meil iganes bussi või Statoilis mingisugust kohvi ostes või meil iganes, et sul on see maailm ümber ringi, mis annab seda inspiratsiooni. Tihti peal ongi nagu vaadata neid inimesi, kes nagu teised, kes mussi näiteks teevad ka, et need noored inimesed, nad on nagu selles tegemisimus nagu nii hullult kinni, et oh, et ma teen, et olenemis, kas see on nagu rap või on see instrumentaal muusika või kas või isegi tantsimine. Tantsjate puhul on see eriti kergesti nagu ära määratav, et see on see, et inimene õpib mingisugused sammud selgeks, mida ta lõpetatakse näiteks. Ja siis kui sa näed, et tuleb, et pidu või ühesõnaga öeldakse, et tavai, et tantsi näiteks freestyle tantsimine, et see pea hakkama mingisugust kava tegema, mis iganes. Aga sa näed, et ta teeb meid sama muube, mida ta on õppinud tervese viimased kaks aastat. Ta teeb meid järjest ja sa maad, et see asi ei muuta absoluutselt. Taust küll taga muutub muusikani, aga ta teeb ikka nüüd sama muube järgmise tausta peal ka. Te ei saagi aru, et sellel helilisel loomingul see taga on mingisugune oma emotsionaalne väärtus. Ja sellega üheks saada, pead sa seda tunnetama ja sa pead sellest aru saama, nendest väikestest nüantsidest, mis seal sees on. Et selle inspiratsiooni mõttes sealt, et see, et kas sa kuuled seda tausta ja kas sa kuuled need pisikesi nüantse, et see tegelikult taunabki sulle selle lööki sinna maali nagu sul silmes lahti, et sa pead hakkama, mis nõusega sa lihtsalt täid nagu värvima või täljendama enda poolt. Hip-hopi image on peale 2000-ndaid läinud selleks, kuidas ma ütlen, hästi palju show-offi ja sellist tühja laiamist. Aga rap on õnneks või mitte ainult rap ühe osana, vaid kogu see tuu õnneks on nii mitmekihiline, et ma arvan, et iga mõtlev inimene suudab välja filtreerida selle tühja tähja, eks ju, ja võtta nagu sealt, mis on tal oluline. Noh, meil on sõnavabadus, see me nagu ise heaks arvame ja me ütleme nagu ise heaks arvame ja põhimõtteliselt vastutama ei pea, või tahad, võibki öelda. Ja lihtsalt üks hetk tekib see usutavuse küsimus,
et sa nagu tahaks kuulata võib-olla isegi mõnda artisti, aga kui sa vaatad seda videot, mõtled selle peale, et noh, mis seal nagu, mis seal toimub ja kui õige see on või nagu, et kui palju seal nagu üle piiri on mindud, just selles mõttes, et nagu üritatakse olla nagu mingi asi, mis ei ole ja mis peaks olema nagu karm, nagu mängivad nagu nii oleks üli palju võimu. Ja tegelikult ei ole. Ainult asi, mis nad on teinud, on need lood ja mingisuguse video siin ei ole nagu võimu, aga nad üritavad anda seda sellisena edasi ja see jääb niimoodi kahe vahele. Osadele meeldib, osadele mitte. Selle asemel, et teha nagu kvaliteetset mussi kasvõi kõik koos, selle asemel nad hakkavad üksteisega võistlema nagu, mis on täiesti, naljakas. Et selles mõttes, et see on selline, loll situatsioon ja kõik tunnevad kõiki. Et me saame olema, et USA seda kuskil või Saksamaal, kus on tuhandid kilomeetrid ühte otsa ja suva sellest tüübilt, ma ei saa ever temaga kokku, mis muidugi tegelikult ka vales, nii kui ei saata. Ma arvan, et ignoreerida kogu seda, sellist natukene popkultuuri, mitte natukene, aga päris kõvasti popkultuurist leetud siis hip-hopi osa, kus siis esmatähtis on ikkagi pigem nagu näidata mingit materiaalse heaolu poolt, eks ju. Nüüd on näiteks see, kui keegi peaks mulle mingisuguse disloo tegema või tegi sellist, siis nagu esimene reaktsioon oleks see, et viitsi sellega tegeleda, et ma pigem teen mingi normaalse loo, annan selle välja ja sellest oleks nagu rohkem kasu kui see, et ma mingisugusele suvalise tüübile, kes tahab minuga lihtsalt nagu kõrvuti seista ja vaadata, kui mul pikem on, et see on nagu mõtetu. Kuigi samas selle kogu selle kultuuriga see show-off on nagu kaasas käinud, et ma ei tea, breakdansus on oluline olla oma vastasest parem, eks ju. Samamoodi räpparid võistad ikkagi mingis mõttes, et ma ei tea, kes suudab mingid ägedamaid punchline, mis iganes nagu mõtted edasi anda oma loominguga ja lõppkokkuvõttes räägivad inimesed väga tihti samadest asjadest, mis on küsimus, et kui eriliselt seda teed. Et päike on üks taevas, aga osad tüübid suudavad seda kirjeldada sellisena, et sa nagu avastad, et ma pole ise selle peale tulnud, pole mõelnud. Et ma arvan, et see kõikides nagu hip-hopi elementides nagu oluline, et olla originaalne, olla erinev. Hip-hopi on päris mitut erinevat gruppi näiteks, et ongi sellised, ma olen, et kas rapi puhul on olemas storytellerid on olemas, kes iganes battle MC'd, on olemas freestyle MC'd, ühesõnaga, kui sa tead nende nagu tagamaad, et millest nad räägivad, mis seisukohta nad võtavad. Ja on olemas kuidugi igasuguseid selliseid raha MC'd, kes teevadki nagu puhtalt business, et see on äri, et kui ma saan oma 16 inimest saali täis, ma saan oma pileti rahat jätta ja ma lähen koju ja ootan järgmest pidu. Nende jaoks see, et kas ma räägin mingisugust, kas ma annan mingisugust sõnumi sulle edasi või sellise tiibima mingi elu mõtte, mida ma räägin, mina ei tee. Alguse sai põhimõtteliselt, see oli mingi põhikooli ajal, ma nagu sattusin internetis peale mingi USA mingi graffiti lehele, siis ma vaatasin neid pilte ja mõtlesin, et nagu üli kava teema, et tahaks ise ka proovida midagi teist teha. Aga kuna tol ajal mingi eriti ei teanud sest asjast midagi, et kuidas teha ja mida, kus värve saada ja siis põhimõtteliselt läksin mingi esimesse värvipoodi või vaatsin mingid spreikannud välja. Need olid mingid tupli, mingi labida värv põhimõtteliselt nagu. Ja läksin seina äärde, mingid skilli mul ei olnud ja võtsin lihtsalt mingi teise, mingi välisma tüübi, mingi graffiti ette ja tahtsin lihtsalt nagu proovida, kuidas välja tuleb nagu. Hakkasin lihtsalt joolistama, olin täitsa väike, käisin kuskil lasteajas veel. Aga seda graffiti asja, ma olin siis 9 aastane,
käisime, ühesõnaga mul juhtus üks avarii kunagi talvel ja siis peale seda vanemad mõtlesid, et teeks mingi rehabilitatsiooni sellise ja läksin Ukrainasse nagu puhkusele või siis seal oligi niimoodi, et kui me tagasi sõitsime seal, siis ma nägin ühte maja, mis oli täis joonistatud ja siis tekis selline nagu déjà vu, et vau, et ma olen seda maja kuskil näinud. Kuigi siis mul ei olnud üldse mingit kokkupuuted selle graffitiga ja ma ei kujutanud ette üldse, mis asi see on. Ja siis tulin tagasi Võrru ja hakkasin kuidagi niimoodi vaikselt joonistama ja siis huvitaval kombel hakkasid teised ka nagu siin joonistama vanemad sõbrad. Mingi põhimõtteliselt esimesed katsetused olidki mingi aastal, mingi kas see oli 2000 või 2001, siis saigi põhimõtteliselt asjaga alustatud. Aga kuna ei olnud nagu piisavalt siukest motivatsiooni ja mingit teisi tüüpe ka ei tunnud, et kellega võiks koos joonistada, siis tekis sisse mingi väike paus nagu. Ja kuskil 2003-2004 ma sain nagu sellise uue tõuke, et ma lihtsalt sõitsin mööda Pärnu linna ringi rattaga ja lihtsalt otsisingi mingit graffiteid, et kes mida teinud on ja pildistasin üles neid. Kuni siis üks hetke juhuslikult sattusin kokku mingite Pärnu tüüpidega, kes olidki nagu joonistajad ja siis asi hakkas nagu veits arenema. EAS-i tüüpidega sain tuttavaks ja nende koos hakkas asi veits liikuma. Kui ma lähen seina äärde ja hakkan joonistama, siis sellel hetkel mul on nagu pea on täiesti tühi, et ma olen nagu kusagil täiesti eemal. Algus ma tegin seda, ma arvan, lihtsalt ajaviiteks, nagu oli hobi korras. Nüüd on nii, et nagu midagi muud väga teha ei tahagi. Proovin sellega elatist teenida ja see on nagu töö ja hobi ühes koos. Põhimõtteliselt see areng ka, et iga tööga tunned, et sa leiad midagi uut ja nagu kõik see vajabki tegutsema. Solimine, see on nagu, see on alati olnud ja see alati jääb, et siin ei olegi midagi teha, et see on nagu selle osa lihtsalt. Et kõik ju algas ka tegelikult solimisest, ühest tägist, ühest tähest, ühest joonest. See rikub samas seda, et need, kes on juba veits arenenud ja jagavad seda teemat rohkem, et nende silmis see muidugi ei ole hea, kui rikutakse mingid sükseid korralike hoonete fassaade, aga nii see on. Need nagu algajad, kes alustavad joonistamist, et nemad nii kiiresti nagu välja ei tormaks sealt kodunt paperite vahelt, et las harjutavad ja joonistavad pigem kuhugi tagasi hoolikumatesse kohtadesse, et nii väga avalikus ette ei läheks. Aga palju sõid ikka hea ei ole. Ses mõttes, et mingid kohti tuleb ikka valida, et kuhu seda teed ja igale poole see ei sobi. Aga mingisugused sellised maha jäetud kohad ja ma arvan, eks see on igasuguste erinevate projekti küsimus, mida väga ei tehta veel siin Eestis. Aga ma arvan, see on tuleviku värk, et eks see paraneb. Mis seal saaks anna muuta, ma arvan, annaks muuta seda, et rohkem koostööd teha äkki. Nagu linnavalitsuse vahel ja luua mingid legaalsed kohad sellised, et kus saaks nii-öelda noored käia legaalselt niimoodi joonistamas, siis kvaliteet ka muutuks päris palju. Siis ei oleks nii palju seda üleliikset sellist sodi. Miks on sodi, ongi üks põhjus ka, ma ajatan, kui ise hakkasin joonistama, siis ei olnud legaalseid kohti sellised ja ega sa kiire aja jooksul ei jõuagi midagi kvaliteetset toota. Jõuadki võib-olla kuidagi ennast niimoodi kiirelt välja elada ja ongi kõik.
ma mäletan 90 lõpus hakkas hästi palju mingeid videosid tulema, hästi palju hip-hop saateid oli Viva pealt näiteks. World Cup ja Supreme ja Mixer Road Deluxe ja... Aga enne seda oli ka joonistajad juba, noh. Ma mäletan isegi Võrus oli kunagi 80. lõpus olid mingid tüübid. Nad olid rohkem nagu sellised mingid punkarid või midagi sellised päris ägedad asju tegid. Vähemalt minu mälu salvestas seda kuidagi nii, et üks pilt oli ikka eriti vingi, kõik taustad ja äge karakter, selline luukere. Väga vingi oli. Aga muidu suuremat joonistajad minu mäletamist mööd oli ikkagi Tartus. Nagu esimesed sellised Bach ja Laser ja Marx. Ja noh, kui rääkida just seda hip-hop graffitit nagu. Mulle tundub nagu kuidagi samal ajal üle Eesti käis mingi plak selline. Et igal pool hakati vaikselt joonistama. Et mäletan Võrus oli küll niimoodi, et mingi 2001, 2002 oli mingi eriti suur boom selline, et peaaegu kõikidel klassivendadel olid mingisugused tägid ja kõik üritasid midagi teha ja mäletan siis ise ka breakisin, rappisin, beatboxin, tegin kõik võimalike asju ja päris äge oli. Isegi noh, noorte pidudel kogu aeg mingi tehti mingid breaki neid sörkleid ja see kestis kuidagi niimoodi mingi paar aastat ja siis kadus ära, ma ei tea kuhu. See tundus kuidagi noh, midagi sellist, mida keegi veel hästi ei tee ja kus on nii palju ruumi areneda ja näidata teistele inimestele, et mida sa oled suuteline üldse oma kehaga teha ja kuidagi seda veel jaotada muusikasse ja noh, põhimõtteliselt oli see kõige tähtsam siis, kui ma otsustasin ja et ma tahan seda teha. Saan inspiratsiooni muusikast. Oma vanast videost, ja minu crew nagu annab ka inspiratsiooni, sõbrad, erinevad stiilid nagu tantsustiilid. Et kui sa vaatad, näed, et nagu sa näed erinevad tantsijad ja sa vaatad, kuidas nad tantsivad, nad teevad sellised nagu energilised trikid ja liigutused ja sina ka tahad nagu noh. Teha, nagu, et sa vaatad ja mõtled kogu aeg oma stiilis nagu äkki nagu no, saad midagi muudata oma stiili ja kogu aeg sa nagu kasvatad, kogu aeg sa kuidas mõtled, sa kogu aeg oled valmis, sa teed trenni ja et teed trenni ja tulevad niigu nii trennis uued nagu mõtted tol ajal inimesed vaatasid hästi palju igast muusikakanaleid ja noh, kui seal ikka mingisugune video tuli, kus tantsid iga breiki või noh, mingi element oli vahepeal, siis muidugi panid kohe videokassetti peale seda salvestama ja siis vaatasid ja õppisid, kuidas see oli ja noh, see alguse inspiratsioon oli põhiline sealt ja noh, siis muidugi inimestel, kes minuga koos käisid trennis ja siis igaüks õpetas igaühte ja tõime mingisugused videod või lihtsalt vaatasime noh, neid kogenemaid tantsijad, kes tol ajal juba olid, kes võib-olla enam nii väga ei tantsinud, aga noh, mingid windmilli nad ikka oskasid teha ja siis oli nagu tore, kui saaks kas või vaadata seda või siis kui keegi oskaks natukene seletada. Ja põhimõtteliselt jah, et Beat Street, Rocksteady Crew on sellised, kes ja New York City Breakers, mis olid iga ühel video kassetti peal ja siis sealt sai esimesed sammud, esimesed trikid, esimese nagu teadmise sellest, et
mis see asi üldse on ja kuidas see peaks välja nägema. Kõige raskem on ületada seda piiri, kus sa mõtled end selle läbilöömise peale või selle võistlemise peale ja et see nagu muutub selliseks ainukeseks eesmärgiks ja jääd sinna kinni ja proovid alati võita või kuidagi hästi ennast näidata. Ja noh, selline periood on, ma arvan, igal tantsijal, et lihtsalt oleneb, kui pikaks see venib ja noh, kellegil võib-olla see jääb terveks tema tantsukarjääriks. Aga tantsima ja selline periood, kui depressioon tuleb näiteks pärast 5 aastat või 3, 4, 5 niimoodi sellest periodist, sa nagu tahad liikuda edasi, aga sul ei tule midagi ja siis sa hakkad mõtlema, miks ei tule ja äkki nagu see ei ole üldse minu, et võib-olla proovi nagu midagi muud. Võtab natukene aega, et sa nagu saad nagu teha väike pausi näiteks, jah. Mul oli 3 korda niimoodi, 3 korda selline depressioon ja siis natukene puhkasin, rääkisin oma kruuga, siis oma kruu nagu annavad palju nagu no, ideed ja nad räägivad ja saad nagu, no, niikuinii sa kuuled neid, jah. Nad annavad sulle uus tee ja siis sa lähed edasi nagu. No, ma arvan, igal tantsijal on selline piiud, kui ta tahab lihtsalt nagu, no, visata see asi nagu, no. Ja siis nagu tuleb siis depressioon, võt nii. Aga võtke ennast kokku ja tehke ja siis tuleb niikuinii nagu teel uus nagu tee ja siis saate nagu edasi minna. Ma üldse arvan, et see väljend Eesti hip-hop ei ole päris õige. Hip-hop on hip-hop ja ei ole vahet, kas on Eesti, ma ei tea, Vene, USA, kus iganes ja noh, sellest räägivad põhiliselt hip-hopi loojad, et see ei ole piiride panemine, see vastupidi nende piiride ära võtmine ja aga noh, muidugi saan aru sellest jää, et noh, Eestis meil on mingi seltskond, kus inimesed teevad hip-hopi ja ma arvan, et see, et jällegi seda võib jaotada, on hip-hop ja on kas paroodia või on mingisugune hip-hopi nagu jäljendamine, aga kuna hip-hop on nii lai mõiste ja hip-hop on iga tegeja jaoks midagi teissugust, et hip-hop on nagu kung-fu ja et ühel on üks kung-fu, teisel on teine kung-fu ja aga see mõtlemine, see mõttemaailma nagu ülesehitamine, et see on see, mis ühendab hip-hop inimesi oma vahel, et vahet ei ole, kas nad on MC-id või graffiti vennad või b-boyd või mingi, ma ei tea, teevad muusikat või lihtsalt niisama nagu ostavad selle kultuuri selles mõttes, et käivad noh, nagu austajad ja et ma sellepärast mul on nagu ma ütlesin, et minu jaoks hip-hop ei ole see, et Eesti, Vene või ma ei tea, Läti või Leedu ma arvan, et ainukene asi, noh, mis ma ütlen tantsijate puhul, kuna mina olen rohkem tuttav selle tantsumaailmaga, et Eesti tantsijad, hip-hop tantsijad, breiki tantsijad võiks proovida rohkem arendada oma eripära, oma stiili, kui vaadata, mis seal läänes toimub ja mida teevad seal ja proovida teha nii nagu nemad. Ja et see stiilide vaheline jällegi võistlus ja või see style wars, mis on ka algust peale, see on see, mis arendab terve kultuuri, et kui igaüks panustab sinna midagi ja näiteks Eesti hip-hopi tegijad panustavad oma eripära, mitte seda, et nad võtavad kuskilt üle ja hakkavad olema nagu keegi teine, kes on juba populaarsust kogunud, siis sellel on mõtted. Kui on vastupidi, siis jällegi, noh, siis ei ole mingi teisti hip-hopi, siis on lihtsalt
inimesed, kes teevad hip-hopi nii nagu neil on keegi õpetatud. Et mis ma arvan hip-hop kultuurist? No me hip-hop kultuur, minu arvamus, et ei ole nii suur ja kõik tantsivad ja kõik teevad, no tantsijad kõik teevad üksteist, ja? Et hip-hop is dead. No ma ei tea, et no kuidas? B-boingust ei ole nii palju kruud, näiteks täna on Eesti meistrivõistlused suured nagu pro, et 5 kruud ainult, ja? See on kahju, ja? Et nagu nii vähe nagu kruud. Väiksed, mul nagu hea meel, et algajad nagu hakkavad nagu no, tantsima, ja? Et see on hea, kui noored tantsijad nagu teevad oma nagu kuidas oma no töö ja oma huvi, ma ei tea, oma no lihtsalt nad tegevad sellega, mida nagu nendel meeldib, ja nad kasvavad ja ma vaatan, ja näiteks kui mina olin 14, ja mina ei oskanud nagu samas nagu no sellised trikid nagu praegu nad teevad sellised trikid, et 14 mina oskasin ainult teha nagu swipe ja kätte seis näiteks või hüppeta natuke ja kõik. Iga päev midagi millegi tegeleda, tegelikult, nagu iga päev. Ei ole igavad hetke täna sellele. Saad olla osa millestki, et sa ise vaatu, kui oluline osa sa olla suudad või tahad üldse. Kõigi tervele elule annab midagi juurde, see muudab suht kõik. Sellepärast oleks vaja inimesi juhendada ja selle, et nad oskaksid ennast kõigi tehnilisemalt väljendada, saaksid hakkama paremini. Teemadega võiks ka juhendada muidugi, aga ikkagi iga inimese enda valik. Ja sa võid tehniliselt osata, siis ikkagi kõige paremad hakkavad silma niimoodi, kui suudavad midagi ära ka teha. Ma hea sellise loo, mis teeb alatiseks meelde. Minu jaoks on see väga lihtne, peace, love, unity, respect ja having fun. Kõige suurem asi, mida hip-hop üldse võib õpetada või juurde anda, see on see vabadus, mida hip-hopis on. Ja see on see vabadus öelda seda, mida sa tahad, teha seda, mida sa tahad. Jällegi nii kaua, kui sa ei sellega nagu ei piira kellegi teise vabadust. Ja põhimõtteliselt see on selline kõige suurem ja levinum demokraatlik losung või seda, mis ütlevad poliitikud, seda, mis ütlevad religioonid, seda, noh, seda, mida öeldakse igal pool, aga ma arvan, hip-hop on see koht, kus seda päriselt saab tunda ja näha, et see asi toimib. Hip-hop minu jaoks on, ma arvan, eelkõige enda enese väljendus vorm, millel on nii palju erinevaid võimalusi ja just nende võimaluste nagu leidmine. Ja kui nüüd erad elementist rääkida, siis kõigepealt tipub rappimine minu jaoks, ehk siis MC, siis ma arvan, et DJing, teiseks ehk siis muusika mängimine või muusika valimine publiku jaoks, siis kolmandaks tuleb elementidest breakdance. Graffiti on päris oluline, kuigi graffiti on nii laiede või erinevate kihtidega nagu vorm, et neid võimalusi on kogu selles kultuuris nii palju ja seda avastamisrõõmu nii minevikust kui ka ma arvan, et olevikust ja tulevikust, et see kõik kokku ongi minu jaoks äge, et mul on nagu valiku võimalus. We'll be right back.
muudaksin hip-hopis, ma teeks niimoodi, et oleks palju rohkem head muusikat, head räppi ja palju, palju graffitit, head kunsti. Tegelikult noh, ma ei pea seda soovima, see nii kui nii juhtub. Järjest rohkem inimesi kuulab seda ja seda enam inimesi tegeleb sellega, seda enam inimesi idudele. Ja niimoodi see ainult saabki areneda ja seda peabki hoidma. Sest praegu midagi eriti näinud see asi, et noh, lihtsalt on seda on igal pool, igas võtmes. Rohkem võistlusi, jah? Rohkem jammi, rohkem sellised nagu, kuidas proovisin kogunema nagu näiteks rohkem riiki, jah? Meie nagu Eestisse, noh, kutsuda, jah. Ja need MC Battle'id tuleks ka tagasi luua, nagu, tuleks korraldada ja ma võin öelda ära ka, et need siin, kes need korraldasid see eelmine kord, noh, millega nad põnud kõige rohkem pange, mis ajas inimesed ära, oli see, et aeti kogu aeg seda juttu, freestyle, kõik peab olema seda aru, mitte midagi ei tohi olla umbes ette mõeldud ja noh, ma ei tea, harjutama pead, midagi jääb sul ikka meelde, mis sa harjutanud oled. Ja kui sa seda aasta läbi teed, siis jääb päris palju asju meelde, usu mind. Ja sa oled hea, nagu. Ja sa oled harjutanud, aga need inimesed lähevad sinna lihtsalt niisama, nad ei harjuta sellepärast, sest nendele tundub harjutamine, nagu see oleks pähe õpitud. Ja nemad veel seal kogu aeg pussisid seda, kõik, kes seda MC Battle'it tegid, et jah, kõik peab olema siin vaba stiil, freestyle, ma ei tea. Võiks mõistusele tulla, see ei toimi nagu niimoodi siin eriti mitte. See toimib vaevalt kuskil välismaal. Sponsoris keegi, jah, et näiteks ei ole, mitte igal tantsial on võimalik minna näiteks välismaale kuhugi tantsima, jah. Et näiteks on see, oli hea, kui näiteks on selline organisatsioon, kui ta lihtsalt keegi tuleb näiteks tantsi ja ta tahab, et ma tahan näiteks minna UK Championship. Et ta siis see organisatsioon nagu küsib nagu, no näita, mis sa oskad või näita oma videod, jah. Et no, mida sa teed, äkki nagu me no, mõtleme ja no, teeme midagi, jah. Et kui meilib, jah, näiteks crew või tantsija või ma ei tea, studio või no, ükskõik, jah, siis nad teevad lepingut, no. Ja siis nad lähevad näiteks võistlema, jah. Et see on võimalik näidata, et Eestis on ka nagu talandid, kes nagu saavad nagu minna, aga ei ole võimalik. Aga no niigu nii nad saavad minna. Vot sellest, no see on minu jaoks, et vot selline mõte mul. Ei ole vaja midagi muuta, ma arvan. Ma ei tea, ma hakkan mõtlema igasuguste asjade peale, aga samas ma hakkan aru saama, et need asjad juba muutuvad ja noh, lihtsalt jällegi see aru saam sellest, mis on hip-hop võib läheme räpparil ja ma ei tea, tantsijal olla täitsa erinev. Ja ühel ja teisel tantsijal jällegi täitsa erinev. See ei ole, et midagi on vaja selles muuta, lihtsalt on vaja rohkem propageerida seda õiget hip-hopi kui seda hip-hopi, mis näitavad, ma ei tea, peamised, ma ei tea, mingid kanalid ja mida populariseeritakse, sest noh, nendel kahel hip-hopil on päris palju vahet ja selles mõttes ma jällegi ma ei võtaks seda osa, mis parasiteerib õige hip-hop kultuuri peal, ma isegi ei tahaks seda ära võtta, sest see aitab aru saada, mis on õige, mis on vähem õige. Aga jällegi see on minu arvamus ja keegi võib öelda hoopis teist, et see õigeks või mitte õigeks peamine on täitsa isiklik ja tuleb enda kogemusest ja enda arengust, et jah.